Jadi narekko persainganni mompo, Pak, agani kira-kira, berarti mabelani Puang Allah Ta'ala, nasaba lomiki mompo sipatriani. Jadi ko iya, menurut saya, ko pale dipakkodini pakkedangi, ada kopi tidak ada kopinya, apa nendungani baik pakai ni, Pak. Ko todo moro di, jadi iyaro pale ko betul turu-turu, pale kalau turu jana, ingana Pak Imam. Ini tu biasa mau Pak Imam sama lagi, Pak, kemana ada bunga ingana Pak. Akhirnya tidak ada yang menjadikan berkah di situ. Padahal yang kelinga ni pakkedangi, Pak, mabarsani na boleh makkeda sallallahu alaihi wasallam, maka mappebali. Jadi siapa selawat di dalam dia bersanji, maka beruntunglah Anda mendengarkan yang namanya bacaan barasanji. Kedua, ini, Pak, semannessa-nessa ni pakkeda werre, pakkeda pura, pakkeda diparede, Pak. Nah, biasa mau pakkeda malasa, Pak. Ada apa gerangan? Karena semua sekarang ini adalah semua serba instan. Semua serba instan. Riolo majjokkaki makkokko, makkokko gengsi bisa dipakai mallalengki narekko mammotore. Jadi maka de gaga ure-ure kedo. Aro? Riolo. Riolo pa nallalengi tomatoatta, biasa maksudnya tomatoatta. Iya riolo na ceddi kilo wallalengi lokka majjuma. Makkokko sitampeki masigi, pasigureki masigi, na de gaga juma. Itulah bedanya kita. Tatama-tama si tomatoatta, tasappa-sappa si tomatoatta, Pak. Narekko iya tu lasana, narekko canyeppa 10 itu 10. Nah, Bapak Ibu yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dimuliakan oleh Allah. Dan yang ketiga, pakkiadai anakmu riolo terjajianna. Magi ripakkiadai, Puang? Nasaba iyatu wedding pasalama tu anae, Puang. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan seorang profesor doktor, Pak, tapi mereka bisa dihargai. Bettuanna ada, Puang. Tania paro makkeda engka papangka jabatatta uli pakalebbiki, Puang. Tania to paro makkeda to makkariawatana ene, Puang, paggalungnge paddalle padiasa to matuna. Tania pero, Puang. Naweddingi pakkaweddingi tauwe, Puang. Nawedding napakalebbiki padatta rupa tau. Nasaba ette-ette bicarammu tu pakkedangnge, Puang, wedding narengngerang padammu rupa tau. Jadi namoni pakkedangnge, Puang, matanre, matanre pangka jabatammu, ko makassako padammu rupa tau, Puang, na detu gaga tu massingereng mukuliah. Tapi narekko makessingi sipata, makessingi ampeta, makessingi tu mabbarekkada, Puang, namoni massobbuang alemu, Puang, musobbu alemu, tette'ko compa dan tette'ko nasappa tauwe, Puang. Nasaba magi? Nasaba ette-ette bicarata tuli massingi. Pammanarang iyaro anae, Puang. Pekkoga carana wedding mapase batena mabbarekkada. Passeddi to tu passeddi bicara, Puang. Narekko engka anak sikola, Puang, narekko mapase batena mabbicara, nere iyaro guru makkeda, "Idi, Puang, idi, Puang, iye, Puang," tappa makkedaki tu, "Iga, Puang, anakku, Nak?" "Iyanu, Puang, anakka, Puang." "Oh, pantasan ambe indo metto mo batena mabbicara mapasi-pasi, Puang. Ele pura pamana ko anakna pasi bicara." Aro, Puang. Tapi iya to engka anak makassa bicara, tappamu setang assu. Tappa makkedaki, "Iga, Puang, anakku, Nak?" "Iyanu." "Oh, pantasan nenena mupi tu lapie." Poh, poh, ele pura tena mana pona bicara kassarana. Jadi makanya, iyanaro pakkedangnge perlu pamanaro, Puang. Aja na pakkedangnge pamakkeda makkipangka, perlu dipakalebbi kita, Puang. Recungi pakkedangnge, pakkeda kamani ke, Puang. Nomor tellu, tapagguru anakta mappakawaseng ko mabbicara lebbi ko di bolata. Pelajaran yang pertama itu, seorang orang tua adalah anak di rumah. Ko di bolana tapagguru anakta, napagguruki Nabitta, Puang. Iyanatu napagguruki Nabitta pada saat kita bertamu. Iyatu pa narekko loki bertamu tabe, tellu tu pa de weddikki lokka bertamu, lokka bersilaturahmi. Nomoro seddi, aja lalo to lokka pa makkito pole ko tette 7 iyarega tette 6 ele, Puang. De naweddikki lokkaki bersilaturahmi ko tette 6, tette 7. Kedua, aja lalo mulokko bolana seddi topa narekko tette 1, tette 2, nasaba wettu tinro-tinrona tauwe, Puang. Bangsana esso. Tellu, aja lalo mulokka bersilaturahmi ri wettu tette 9 lettu tette 10 wenni, Puang. Nasaba loni pakkedangnge, Puang, matinro to tauwe. Tapi dalam keadaan darurat, boleh-boleh saja. Dan ingat, iya ko lokki mappakatuppa jariana tette 7 tengngesso sibawa wenni. Aja lalo tolokka massureng lapang, aja lalo tolokka bersilaturahmi pada saat posisi itu. Ko lokkaki bolana tauwe, Puang, apakah samanya dianjurkan Rasulullah atau tidak? Mari kita kembali kepada kita semua. Padaga dipagguruangki Nabitta, iyarega ne, Puang? Iya tu ko loki bolana tauwe makketto-ketto, Puang, biasa tu ko idi napagguruki Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iya tu narekko to makketto, Puang, ko puri ketto tengngana tauwe, Puang, musti pa mangoloki lariolo. Dena wedding pasituppu matatta ko tengngae. Samakah kita? Mang. Ini bahayanya. Iya ko purani tu tomatoa malebbi engka hadere, jadi makanya iya tu pa narekko makketto-kettoki musti birinna tania donre pa, aja donre yolona pa. Nasaba madosaki pa ko tattimpa tanganna punna bola pa, na langsung sitaru matatta lina lissa bolana pa, madosaki ini tollokewe. Upodangngi bawang, pada telo jenang. Tapi gong atau tapi gong, yang parasnya ya purani palettu kaki. Nih. Jadi mabbiri gitu, Pak. Iya ko mabbiri pakkadangi tamani tattimpanni tangae, Pak. Ingat, ko tattimpanni tangae, biasa tu makkeda punna bola tamaki. Di, Puang. Diga napakaro, Puang? Tamaki, tapi ko makkedaki tama ini, Pak, atau apa? Ko makkedaki tama, tudakki, nasuruh tudang. Na makkeda punna bola tamaki. Berarti ko makkeda punna bola tamaki, tama apa? Kettono aja tudang, pada nasuruh tudang. Inang pena pangkedoran dikata. Pekko gani pale Ustaz narekko de nasuroka tudang, tettonno. Ko purani tu, Puang, tudanni, aja lalo tinung iyatu aga-aga, Puang, narekko de nasuroki punna bola. Meskipun messu menre'ni cigarona tama Mekka. Apalagi ko siro, tanani bawang, Puang. Pabiasa metto engka punna bola, Puang. Ko maccurita dega ko dega titi, nalupani bedderani. Onco manyonyo ni timunna, Puang. Lalu sering minum. Na diapa suroki, ko pale nallupai padangi, Pak. Weddinni winung sirotta. Tamakkeda tu mana baru, mallupai, inung, inung, anu, Pak. Pakai metto, Pak, kalau itu diteddu. Karena inilah yang digagalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi makanya, iyana biasa mappaki ade. Akhlak itu. Iya tona tu pakkolokeki bolana tauwe, Puang, momponi tu bicarana ada to panritata Imam Al-Ghazali, iya kollokeki mappakaropang aja lalo langsung minung dolo iya tu. Musti dolo pa digele-gele lagi-lagi, Puang. Naselangi-langi, nanyelangi, digele iyaro. Ko digele-gele mupi na magele-gele mupi, Pak, aja tu pake, Puang, inung itu. Tapi iya tu ko mugele-gele ni nangita na dena magele-gele, aja lalo mucoba minung, ipangka tu malas, engka tu makalala lise itu bayi, Puang. Iye makkokko, Puang, kan risappai. De' seri bisseng makkeda ingga tuwe bali, ingga tuwe kalang. Pabbiasa makkasiko yolota apa na makejjaki hari munrinna, Puang. Iye makkokko patteng risappani tauwe engka mai napasisalaki. Jadi makanya, iya ko lokaki tu bolana tauwe, Puang, iya rupa makkeda aja mumaling, aja murampa, santai ki, Puang, bolana tauwe, Puang. Jadi gele-gele ni nangita mappakatupa narekko masero lasaki, ko lokaki maddoktor, lokaki malapa, makkelo-keloki, Puang, sebelum Anda masuk ke rumah sakit, gele-gele ni nangita dolo, Puang. Ko magele-gele mumpa, salama ni Puang Allah Taala, malasa mumpa tu ikut, Puang. Tapi iya tu ko magele-gele ni nangita, mana magele-gele, waspadalah itu tanda-tanda, Puang. Akkatutuki, Puang. Makawe itu. Engka apa naparissa, pada na magele-gele, ternyata marisi bukui. Maka ona mata peppe palu pande, maka ate isi buku, tapi marisi bukuki. Jadi mesti digeleng iyaro. Iyanatu, Puang. Nah, pada saat itu, iyana makko pesolangi anak dimunri, nasaba dena gaga bicara-bicara tomatoa. Iyaro tomatoa riolota pa makura baca kitta'na, tapi mata batinna maccule. Iya makkokko anak dimunri pa tongeng-tongeng matanre baca kitta'na pa, tapi sammani to pa degaga mata batingnge pa. Nasisalai mata batingnge pa, nakatimbang kitta bawang pa sisalai. Tanra jerebe'na iya tomatoatta pa, tanra keremme'na tomatoatta timunna pa. Biasa makkeda engka tu nak matu sewa wettu. Aro pa, dega dalam kitta iro. Engka tu matu sewa wettu nak sanre laiya ni matu tawe. Makkokko ditangani pabbicara tomatoa riolota. Artinya sanre laiya. Alena mato maddikana sangkagareng, alena mato maddikana panasigajang. Nasaba magai, tana-tana sijakka na wedding nangkagareng. Mompo ni Puang. Iya toro bicara tomatoa, engka tu matu sewa wettu nak lempe dara matu tawede. Ini bahasa orang tua itu. Engka tu matu sewa wettu nak lempe dara matu tawe. Aga kira-kira Puang? Iyana mompo e Puang, mulai bulan 3, bulan 4, bulan 5 sampai hari ini, seolah-olah kita masih dijepit dengan virus corona. Aga kira-kira matu cappanna bagaimana Puang? Engka keluarga ko di Jakarta Puang, iyaro ba nappasengengi ko di Bone, nappasengi keluargana, makkeda deng, karena kebetulan dia matanda-tanda tu pangkatna pakkuliah di Jakarta, iyaro ba pesanna makkeda deng, tabe naseng uparengerangiki, makkokkoe iyaro biasa ko mabbalu berre, mabbalu gaba, tabe aja mana tabalu berre gabata, pa engka tu matu sewa wettu matu deng, loi natu melli berre tu degaga semelli. Jadi tabe idi pabbanuae pa, iye masyahoro mabbalu gaba pa, iyaro biasa mabbalu gaba kita 10 karung, dikurangi pa makkeda dingeng missengi, nasaba aga matu cappa matu iye pajama-jamangi matu iye. Sampai hari ini, depa gaga pappamusnahna untuk menghilangkan itu virus. Jadi makkokko pa dena weddikki bissai berre makkokkoe. Pa iyaro idi tu pa namo degaga baleta pa kongkong berre pa makkeda, tuni tu. Kedua, engka tu matu sewa wettu Puang, iya tu matu duie pa dena gaga angke'na, dena gaga angke'na.